Hello guys, kadokave aphan tame arni kangsam kardom dei ho, kardom. Non neli konatsi do ma te jo arni kangsam dak neli tovar alongsi do. Hem kedo kebor ongsi di, lasi lahai tovar ajo arni kangsam nangkejui ho. Arni neli konatsi kedo ma pute labang ke Howraghat si do neli di. Komat hemsi do ma pute neli sopi ahem mate neli osa hemsi do. La neli ka sopi hedi. Oh, la hemsi neli kevang he, neli osa mane neli ke biso ta ne lang mati di. Lasi ne sopi kavelang sitame hala ne ik asopi pu ajat he. La ke ne sopi ateng mati di, lasi dak ne osa me vang dak Howraghat. Lasi non abang ke hem kedo bor onglo si jo, tovar ajo nangkejui, alam abang ke arni kangsam hedi. Jo, ekdom ingsamjir amat tovar ajo ta jui mesen mati. Alo lasi video abang ke nanglang bom hedi. Ta pini ke lahai alam Howraghat apirthe along hedi. Lahai alam si nangpaklangpo. Langmepik an jo, nangpaklangpo dei. Kelang meme thu ke di. Ekdom sok, sok lir tir jo. Langmepik an jo. Arni sitame avelo. Arni chidut chit apor non abang ke. Lang tha, langme. Pupu ta hedi sai delo jo. Vang itu, vang itu varlo. Lang tha. Langmepik an Howraghat apirthe lo dei lake. Ya, neli hari kon ni 2-3 din ni dolo bon dak kedo hedi. Lasi pini abang tovar ajo nangkejui. Lang tha. Langmeme hedi. Non neli hu athak an dam chet lang pulo dei, non abang ke. Hala hai along lang dam lang pulo. Si nanglang kuning bom non. Jo, langmepik an jo. Jo, pupi abang ok kiri jo. Ok Asia Resort. Ok dunia bini. Jo, non ko ke avelang jo. Kai kelong um aphi. Mo ATM doji le. ATM i. ATM i doji di. ATM doji biskot ma hai ta dam de kinang de. Jui dam nang rata jangthu ave guys jo. Only 2 stick. Jangthu ave. Lasi non abang ke hem chedam ikpo. Arni ta avelo mati jo di. Ma hem chedam ikpo dei. Okay guys, non abang map te kelang met ke hedi. Jok sining sitame er ring. Langmepik an jok. Kelangme he. Apor kanam te non baji therok ra chitim lomlo. Jok. Haba ke bang evening walk ke kat lok le ho. Langmepik an dei. Pini a video abang ke la-ansi ingtonpon ik kokpo. Amang ini kejui thapchot mati jo di. Lasi pini a video abang ke la-ansi ingtonpon ik kokpo dei ho. Lasi jongsi channel kebilang te like, comment, subscribe ik non. Alo, lasi next a video along le chetong chenang dei ho. Kadokave tame kardom. Bye bye. Thank you so much.